sangwa kaze inshuti banywanyi bacu turasubiye kuba mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini eka namwe mwese muriko mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye irya nino ku makomine atandukanye y'igihugu cacu c'u Burundi turi kw'igenekerezo rya 31 nzero mwaka w'ibihumbi 2024 tukaba tugarutse kugira tubashitse ko amakuru akomeye cyane avuga irya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Raba niba waramanutse munsi y'iyi video raba hari ijambo sabono fyondeko curaba n'ahari akazogera naho nyene fyondeko kugira uje urabasha kuronka amakuru n'ibiganiro tubashitsa ku munsi mwaka gatondo. Ni inkuru mbi cane ihejeje kudushikira, ibintu birateye ubwoba biruko mu nyuma z'uko amakuru akomeye cyane adushikira umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye asubiye kuvuga amajambo y'agacamutwe ku gihugu cibanye c'u Rwanda. Na yahe majambo ayo uraza kuyumviriza mu nyuma z'uko hari ayandi makuru akomeye cyane adushikira. Umushikiranganje wo kwivuna abansi mu Burundi yemeza ko igisirikare arongoye congereje inguvu zaco n'ibikoresho vy'intambara ku mipaka yose Uburundi buhana n'igihugu c'u Rwanda. Umushikiranganje wo kwivuna abansi Aretribert Mutabazi yatangaje ko iryo ari itegeko ry'umukuru w'igihugu nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ivyo yabitangaje kandi mu gihe yariko arashikiriza ivyo ubushikiranganje arongoye bwaranguye mu gice ca kabiri c'umwaka uheze kubw'inkuru dukesha iradijwi rya Amerika. Uwo mushikiranganje akaba yamenyesheje ko ari mu ntumbero yo gucungera umwansi kandi ko bamwiteguriye kumurwanya. Kubw'amasoko y'iyo radiyo avuga ko ibintu vyatanguye guhinduka muri izo ntara zegereye umupaka w'u Rwanda igihe Burundi bwugara imipaka mu ntango z'uku kwezi guheze. Igihugu c'u Burundi caragirije u Rwanda ko rubitsa baza guhungabanya umutekano mu Burundi, aho u Rwanda rwo rwamye rwiyamiriza iyo ngendo ya nyene cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ivyo bibaye mu gihe umukuru w'igihugu c'u Rwanda nyene cubahiro Paul Kagame nawe mu nama y'umutekano yahuje inzego zitandukanye za leta harimo n'iz'igisirikare yabaye mu ndwi iheze yatangaje ko nawe yiteguriye gukingira igihugu arongoye. Yaragabishije ko uwuzohirahira akarenga imbibe z'u Rwanda azokwibonera icimbwa yaboneye ku mugezi. Aho ni nyuma y'aho umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye nawe yaramaze kuvugira i Kinshasa ku murwa mukuru w'igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo kurwanya uwo yise umwansi basangiye. Si irya mbere kumbiba igihugu c'u Burundi gihana n'igihugu c'u Rwanda hashirwa ibirwanisho vya rutura. Vyaheruka inyuma y'indyane za politike zo mu mwaka w'ibihumbi 2015 mu Burundi, aho igihugu c'u Burundi cagirije u Rwanda ko hari ibitero vyavuye mu Rwanda bigahitana abarundi bo mu ntara za Kayanza na Cibitoke. Biruko mu nyuma z'uko umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD yasubiye kwibutsa indongozi ko Gitega ari wo murwa mukuru w'igihugu ko rero indongozi zitegerezwa kuja gukorerayo. Ako kamo kakaba karaye gatewe na Reveriyano Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'uyo mugambwe. Ivyo kandi yasubiyemwo yari yanabivuze ku uyu wa gatandatu ubwo hasozerwa igikorane mpuzamadini catunganyijwe n'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Kikaba cyari cyabereye Gitega ku mugwa mukuru wa politiki. Nk'uko bigaragara ayo majambo umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD Colonel Senateri Reveriyano Ndikuriyo ariko yitwaza mw'iyi minsi yanagarutse ko cane ubwo hasozwa igisabisho c'iminsi 3 ku banyamugambwe ba CNDD-FDD cariko kibera i Gitega. Mw'ijambo ryiwe uwo munyamabanga mukuru w'umugambwe Reveriyano Ndikuriyo yahamagariye indongozi kwijukira kujya gukorera i Gitega. Mu majambo yiwe yagize ati nagombe nsubire kwibutsa indongozi zitandukanye ku murwa mukuru ari i Gitega
reka kwisamaza gukorera Igitega ntivyatanzwe nk'impanuro ahubwo ni itegeko. Umwe wese tuguma tumuraba yizungurukira mu gisagara ca Bujumbura kandi akorera Igitega, burya turatanga amanota. Reveriyano Ndikuriyo akamenyesha ko naho hoba hakennye inzu zo gukoreramwo Igitega, izo ndongozi zandikiwe gukorera Igitega zofuma ziba zirakorera mu ihema mu kurindira ko ayo mazu aboneka. Yagize ati tuvuze Igitega umurwa mukuru wa politiki, ni twebwe nyene tuzowubaka, none woza gukorera mu ihema, bene gihugu bazoza bagusaba ijambo ariko bagire bati aracakorera mu ihema, ariko ibiro vyiwe bizokuzura mu mwaka uza. Ku bwandikuriyo umukuru w'igihugu ntashobora kuba ari hafi kuzuza ikirimba ciwe aho Igitega, hama ngo habe hakiri indongozi zishaka kuja gukorerayo. N'amakuru akomeye cane adushikira, eka noneho twumviriza amajambo akomeye cane yatangajwe n'umukuru w'igihugu nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye kubo yisabansi biwe, hama turaza kugaruka tubashitsa kwandi makuru akomeye cane avugwa hirya nino ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Ni mumwumvirize. Twakoranijwe n'ijambo tuje gushikiriza Imana, ariko turiko turanayishimira kuri iyi ntambwe nziza tugezeko. Iki cifuzo abagumyabanga bashikirije igihugu kugira ngo tugishikirize imbere y'Imana, tuyishikirize ibikorwa vy'amaboko yacu, kijanye n'ingingo abo bagumyabanga nyene bafashe mu 1994 bavuga bati tuje ku rugamba, Imana izoduha amahoro mu gihugu cacu. Ntibikiri ibyo gukekeranya, tuvuga tuti uno munsi ni ntahe, kuko murabona ko amagume twari turimwo igihe kiraho uburuhiro vyabaye vyo, Imana yaraduhaye amahoro. Ayo mahoro ni yatuma tuyavyaza umusaruro kugira ngo dushike rero kuri ryahangiro ry'Imana yonyene, gushika ku gihugu c'amata n'ubuki, Uburundi igihugu c'amata n'ubuki. Imana rero yaraduhaye amahoro, Imana yaduhaye vyinshi, iraduha n'iki gihugu ciza cane. Muga rero kugira Imana iguhe, nawe uratanga ikiguzi, uremera umuruho. Yezu niwe yavuze ati nukuri ndabibabwiye, urutete rw'ingano rutaguye mu ivu ngo rupfe ruguma ari rwa rundi, ariko iyo rupfuye rwera vyinshi. Arongera akavuga ati uwukunda ubuzima bwiwe aba ariko arabutakaza, nayo wanka ubuzima bwiwe kuri iyi si aba buzigamiye ubuzima budahera. Nico gituma kuri iyi si wishinze ukavuga ngo nikunde sinduhe, ubuzi yuko ubuzima uriko urabutakaza. Ariko uvuze uti ngira mpebe jewe nyene nkore nduhe, ico gihe Imana nayo iraguhezagira kandi bikagenda neza. Bavukanyi, iri jambo ryo gukora kwerekana ko bafite amaboko yacu, ijambo ryo kugwanya ubunebwe, aho turerukira mu ikoraniro ryabereye mu Cankuzo, hariya mu ntara Cankuzo mu gusozera umwaka wa 2023, twararishimitse ko cyane. Uno munsi twaje gusubira kuri noganza twerekeza igihugu cacu mu iterambere. Hari ikintu no munsi cantangaje, mugabo igitangaje cyane, kuko mu Burundi Imana niyitwereka iyo tuja, twebwe dushira mu ngiro ivyo Imana yerekanye. Iyi mbona kazoza y'ibihumbi 2040 ibihumbi 2060, igihe twayiyumvira twebwe
bishize ahabona turavyandika. Ariko uno munsi intahe umukozi w'Imana yaje kutubwira ati yiyumvira ati mbega none tuzogishikiriza gute iyi mbona kazoza tuzoyishikiriza gute Imana. Byaciye binyibutsa itariki ya mbere 0 uwo mwaka nyene mu gutangura umwaka. Uwundi musaseredoti nawe yavuze ati ahubwo nimuzane ico gitabo c'imbona kazoza kugira tugihereze kuri ya rutare nyeranda iyi migambi tuyiha Imana. Inkuka y'imisa yabaye kwigerekezo rya mbere twari turimwo twarashikirije imbona kazoza tuyihereza Imana kuko ni migambi y'Imana. Ejo si gwacu, ejo nahi Imana. Wa muririmbyi ati yaragize iperereza ararondeza hose asanga nta muntu numwe azi ibizobejo. Ejo nahi Imana. None rero kwejo nahi Imana nivyo tuzokora ejo ni ngombwa tubishikirize Imana. Rero ndavye umukozi w'Imana no munsi vyavuze icifuzo yagumye afise none carangutse tukaraba n'uwo musaseredoti ico cifuzo ingene nawe yakiriye kirya gitabo akagihereza. Turabona yuko koko ari umugambi w'Imana kuko abakozi b'Imana kare ntibahora babona ibicumuro gusa, ntibabona yuko dukwiye no gukora kugira ngo tugire ubuzima bwiza. Noneho nta numwe Imana yaremeye kutagira ubuzima bwiza. Ibi rero bituma dusubira kwiyumvira tugasubiza amaso inyuma. Mbega iyo tuja mu mwaka wa 2040 tuhiyumvira uno munsi canye n'inzira Imana yatunganije kuva kera ko muri abagumya banga muri benshi ngaha rimwe mwateguye n'irikoraniro. Nico gituma ari kubanza mugasubira inyuma mukaraba amagogo igihugu cyari kigowe kuva Uburundi butwawe n'igikoroni. Abarundi ntibasubiye kuronka amahoro kuko niho ikimoko cyatanguye mu gihugu cyacu. Niho abantu batasubiriye kurya uturyoshe uko bavuga bati zana amagi zana amasoro. Agakoko umurundi ntiyakarya, irigi ntiyarya, amavuta y'inka ntiyarya, byose byari bigenewe abarongoza abategetsi gusa. Noneho aho abakoroni bagiriye basiga baraze iyo ngeso mbi n'izindi indongozi zagiye zirakurikira, ariho haciye haduka amacakubiri. Erega iyo uburongozi butitayeho ijambo ry'Imana ngo burongore igihugu buri mu nzira y'Imana, Imana nayo iraraba hirya. Nico cyatumye shetani cyayizizira Burundi tuja mu macakubiri atagira mvura kuko gushika ubu nta mvo nimwe ishobora kwemeza ko mu Burundi hariho amoko. Nta macakubiri ahubwo habaye bandandende bashaka kwikwegera ko bagira ka mwana wa mama. Nibo batumye ha macakubiri batuma haba injyane kubera shetani yariziziye igihugu cyacu. Uno munsi rero turi ngaha tuje kugira ngo turabe ingene twavuye muri ayo magume. Imana yo nyene yaritoreye mu ndongozi iravuga iti ngira ntore mu Barundi, abarundi bazokora ibishoboka byose kugira ngo Uburundi busubire kuba igihugu c'amata n'ubuki. Muri abo Barundi yatoyemwo umugwi w'abagumyabanga abariwo uje imbere mu kurondera ingene dushika kuri ico gihugu c'amata n'ubuki. Muga nabo nyene bariko bakorera mu gihugu cizizwe na shetani. Ni Imana yarungika mutima mweranda akavugira muri bo ikababwira iti nimwanyizera mukanyemera mukanshira imbere tuzojana kandi muzoshika amahoro. None twarashitse ayo mahoro turayaronka. Murumva yuko iyo Mana yarakoze. Abagiye muri urwo rugamba barabizi ayo baciyemwo: kugwara kwashi, gutwagwa n'inzuzi, kunyagirwa n'imvura, kugenda miguruwazi uri kuca mu mahwa. Ivyo byose barabizi, ariko Imana yari kwirarondera ingene twereka yuko amahoro tuzoronka ntituzosubire kuyanjanjwako.
iki gihe turimwo twarashitse mu gihugu dushika mu gihugu kuwe kwa Nehemiya yagenda gusanura igihugu. Reka twahereye ku ntambwe ya mbere, tumaze kuronka amahoro twatanguye gusanura igihugu nka kumwe Nehemiya yagenda gusanura igihugu ca Israeli. Nawe nyene ntivyamworoheye nkuko no mu Burundi bitatworoheye. Kuva mu 2005 gushika mu 2000 novuga na 20 twari tukiriko turatunganya igihugu. Mu 2005 gushika mu 2015 twubaka dusanura. Ariko rero naho nyene muze muravyibuka kujya kwa Nehemiya mu Burundi naho twahuye n'abadashaka yuko igihugu gisanurwa. Igihe ca Nehemiya yasanze hariho abagabo babiri, Senibarati na Tobiya, bumvise ko hariho umuntu Nehemiya yaje kubaka Yerusalemu yasubiye kuvuga ati reka dusanure Israeli. Barababaye cyane, bababaye bararondera mbere n'ingene bomugwanya. Ariko Nehemiya kubera yari kumwe n'Imana akayishira imbere vyarashobotse barubaka. Abo bagabo ntibari abanyisirayeli, babagwanya bava inyuma. No mu Burundi nukwere vyabaye, twatanguye gusanura igihugu, haba abandi b'inyuma, abanyamahanga bishavuza cyane, kandi n'ubu abo bishavuza biracabashavuje kubera turiko turibakira igihugu cyacu, tucubaka twunze ubumwe, tuzi neza ko turiko dushinga umushinge umeze neza, umushinge tuzokubakira ko ukazoba ihangiro abana bacu bose bazoza bashingirako. Nehemiya ntiyasanze abasi gusa arabi inyuma, n'imbere yasanze bene wabo nabo nyene bararenganya bene gihugu, abene gihugu bakidodomba ko barenganywa. Nehemiya arasubira nabo aja kubahanura ati reka kurenganya bene wanyu, arakura akarenganyo mu gihugu. Natwe muri iki gihe cyose cyo gusanura igihugu cy'u Burundi hariho abarundi bene wacu nabo barenganya. N'igihe cyo guhanurwa nkuko Nehemiya yahanuye bene Israeli kugira bareke kurenganya bene wabo, kugira twubake igihugu twese turi kumwe. Nehemiya baramugwanije ariko arubaka gushikaho bategura kuza kumutera bava inyuma y'igihugu, ariko ntihagaritse gukora. Yagumye yararondeye inderetsi zirereka izo joro n'umurango ko ataho batera. Yongera abwira abubatsi ati umwe wese yubake afise inkota yiwe, urugamba rurabandanya ari urwo kubaka n'urwo gukingira igihugu. Natwebwe niko kuko abarundi mwese tubinderetsi ntagiye usubira kutwononera muri iyi ntambwe turiko. Umwasa arava inyuma y'igihugu akaza kutwononera ko atanezerewe n'ubu bumwe buri mu Burundi. Reka turiko turubaka igihugu, hariho ba Senibarate na Batobiya badashobora kunezerwa. Nico gituma abarundi dutegeza kwama dukanuye, twame dukanuye, umwe wese akore yongera ari nderetsi, kuko rudakoze naho bwa bukene buradufata. Ico gihe cyo gusanura mwarabonye ko hatera igihe n'amakungu yose akatubararako, ariko kubera ubushobozi bw'Imana Uburundi bwarakize. Dukomera amashi Imana yacu. Abagumya banga ntimuze muvyibagire, n'abarundi mwese ntimuze muvyibagire. Muravyibuka turiko turavuga tuti nta wundi yoca urubanza atari Imana, kuko isi yose ishaka kuturenganya. Turajana urubanza imbere y'Imana, Imana iragumva, iragwakira, iraruca, Uburundi buraronka amahoro, none bwarasubiye kugira iteka mu makungu. Dukomera amashi Imana yacu. Kuva mu 2015 rero bari baduhaye amarumyo, twese abarundi duca rero tubona kugira urunani. Kuva mu 2015 mu Burundi murabona ubu ikibazo cy'amacakubiri y'amoko cyaraheze. Ubu mwasi dufise n'ubukene, nibwo rero dutegerezwa guhangana. Rero murazi yuko
tukiri ku rugamba ingingo ngenderwako twari twavuze tuti iterambere rikomoka ku mwene gihugu rikongera rikamusubirako. Niyo ni mbona kazoza ikomeye twiyumviriye kera cyane tutaraja no ku kivi, tuvuga tuti mbega tuzogenda tugana iki? Tugana iterambere rikomoka ku mwene gihugu rikongera rikamugarukako. Naco nyene nticoroshe gukora, kuko ubwa mbere iterambere ryava ku mwene gihugu rigahera iyo ryagiye. Ubutegetsi bw'igihugu ntibwagaruka ngo buteze imbere abene gihugu. Muguno munsi aho tugeze, abene gihugu iyo bimbuye bagashora bagatanga amakori n'amatagisi, murabona yuko tugaruka natwe tukabasahiriza mu kuborohereza mu kiguzi c'imbuto zirobanuye, ku kiguzi kitavuna, ifumbire bakayironka, ubutegetsi bw'igihugu bugaheza bukabasahiriza bakayigura amahera aciriritse. Kubera ivyo mwarabonye ko umwimbu waciye uduga. Murabona yuko amahera mu kiya ca leta barakora, turubaka inyubako rusangi. Ivyo vyose vyerekana yuko twatawe kubona yuko iterambere rikomoka kuri twebwe nyene rikongera rikatugarukako. None rero kubu twamaze gusubiza ibintu mu buryo, igihugu kigatekana, abarundi bagasubira kunga ubumwe. Harageze yuko rero tuja kuraba ca gihugu tugira tujemwo. Navyo nyene ntitubitanguye ejo. Muribuka dutanguye kwiyumvira imbona kazoza, tuvuga tuti mu 2025 hoba hameze gute? Ico gihe twarasubije amaso inyuma dusanga abarundi ntibari bwaje ku kivi. Aho twipfuza kuzoba dushitse mu 2025, murabona yuko naho tuhakabakaba hataragira ishusho nk'iyo twari twiyumviriye, kubera abarundi ntitwari bwaje ku kivi, twari tugihumaguza. None uno munsi duhiriwe duhishije ko tutagihumaguza. Kubera iki? Turibuka naho nyene turiho turagira integuro y'iterambere ry'igihugu. Tuza turibuka intambwe, niho umuntu atosubira kwidodomba, muze muraraba iyo tuvuye. Twaricara tukiyumvira tuti none dutegure gute ingene igihugu cotera imbere. Mu 2018 twabitangwe mu 2017 tuvyiyumvira integuro y'ingene igihugu cotera imbere, integuro y'iterambere ni integuro. Hariho abacavuga ngo nibijya nyene, iryari integuro plan de développement, plan national de développement. Yari integuro y'iterambere ry'igihugu, tuvuga tuti dutegure neza iterambere ingene ryogenda mu gihugu cacu. Niho rero twaca twihikiranga minsi tuvuga tuti ivyo arivyo vyose mu 2027 tuzoba dusigaye dukanura tuhabona turi ku kivi twahejeje kugira neza umushinge. Uno munsi turavye neza umushinge waramaze kubakwa. Iyo nteguro burya muyiravye yaramaze kubaho neza, kuko abarundi bose bariko barakora. Mushaka hindukiza amaso murabe naho hakurya yacu mu mwaka wa 2005 murazi hari inyovu, none ni muharabe haramazu. Genda muraraba aho muca hose murabe ibintu bishasha. Ivyo byose niwo mushinge. Abarundi bamaze gukanura, hari vyinshi tubibonerako. Uyu murindi mwiterambere mu burimyi n'ubworozi bari baradusamaje tugenda kwicara ngo tugiye ngo tuzorya twicaye. Mugabo ubu abarundi twese twagarutse, twiteguye twese twitegurira iterambere. Umushinge rero urahari, si vy'imbeshere. Unico gituma rero twace tuba tutubu rero tugana amaja hehe, turaba imbere. Turavuga tuti kugira ngo igihugu cy'u Burundi kiba ari igihugu cifashe, vyogenda gute? Tugira Imana twama dufise inkerebutsi, kuko noshingira intahe nk'umukuru w'inama nkenguzamateka. Ndibuka twari kumwe tukiriko turiyumvira ingene twokwimvira iterambere, tuvuga tuti gituma ruratera imbere nuko tutabona neza ingene dutunganya iterambere. Twaravyicayeko
turabiheza hanyuma umugambwe CDFD turabishikiriza igihugu kandi igihugu kiravyemera nico turi kuri iyo ntambwe nogira dushike kuri ibi twaragize ingendo turaja kwiga mbega igihugu giteye imbere kiba kimeze gute ubwa mbere kugira uvuye ko igihugu giteye imbere ubaza kuraba abene igihugu baco basa gute barafungura ubwo barafungura kandi neza nk'ubu murabanye mu maso turashobora kubona ubushonje n'udashonje ndabesha aha murabana mu maso mwoshobora kubona uwo umunwa utaronka ntimurabo kuko uyu munsi n'umunsi wo kwisonzesha mwava bavuga ngo iminwa irumye kubera bisonzesheje ariko nimurabe mu maso ingene basa muza gusanga bayagayaga nta muntu ashonje yagayaga aha rero murashobora kubona yuko umushinge wamaze gushingwa iyo muravye ku mitumba abene gihugu baje kumbwira ngo none ko ibigori umenga bizotubana byinshi tuzohomba uko nyene tutagira ingene dushora ni mureme kuko ubutegetsi bw'igihugu nyene ryaterambere ribakomoka ko rikabagarukako nico bubereyeho uno munsi rero tuvuga tuti umwene gihugu akwiye kuba ameze gute umunsi hazohara umwene gihugu adafungura mu gihugu ntituzoba turashaka kuri iyo mbona kazoza mbega wewe wiyumviriye uzovuga ryari yuko ufungura neza nk'uko uvyipfuza utarabishikira rero abamaze kuhashika ntibamwereke aho baciye kugira ngo nawe ashobore gukora gushika habona yuko afungura neza ico ni cambere kugira uvuge yuko igihugu giteye imbere nuko abantu bose baba baryama neza ntushobora kurara mu nziva ngo uvuge yuko ubayeho neza nuvuga tuteza kuba dufise uburaro bwiza none wewe utararonka uburaro bwiza ubona uzoburonka ryari ivyo nivyo twagiye ko duharura tuti ni imyaka ingahe kugira ngo abarundi bazabe barya neza abarundi babe baryama neza baryama mu nzu nziza inzu irimwo ivyankenerwa vyose kugira umenye ko igihugu giteye imbere kandi nuko utegeza kuba ufise amagara meza erega burya umuntu afungura nabi akanywa amazi mabi ategereza kugira amagara mabi none rero kugira amagara meza dutegereza kuba tunywa n'amazi meza dutegereza kuba niyo amagara gukitse ushobora kwivuza amagara meza ntidushaka kuva ko igihugu giteye imbere umuntu agwara akabura aho yivuriza akabura n'umuvura ntidushaka kuva ko igihugu giteye imbere za ngwara zimwe zitagira mvura ingwara ataco zimaze ziva ku bukene izo nizi nka zakorera n'amacinya n'imvunja ivyo vyose mwe izo ngwara zose igihe tuzoba tubona zitabaho mu gihugu tuzoja twateye imbere ni ryari kugira tumenye ko twateye imbere abana bazoba biga mu mashuri ameze neza kugira baronke ubuhinga butuma bakora ibikorwa bibateza imbere uno munsi amashure y'ubuhinga anganiki amashuri meza umwana yiga kumva ko yicaye neza akagira umwigisha yigisha neza nangahe dukeneye ko abarundi abana bose mu Burundi bazoba biga neza dukeneye yuko abakora imigambi y'iterambere babagenda mu mabarabara meza duhiriwe duhishije ubu mugambi wo kubaka ibarabara ry'indarayi ugeze kurugira utangure murumva ivyo vyose n'ibituma iterambere riza amabarabara ibibuga vy'indege dutegereza kubona ivyo bimeze neza niho uzomera ko igihugu giteye imbere erega hari n'ikindi kimenyetso cy'igihugu gikenye none muravye nko mu myaka yahera n'umukuru w'igihugu yapanga hakorera murumva ubwo bukene ganuze n'umukuru w'igihugu agapanga none rabo no munsi ntidupanze no ngaho igitega turiko turiyubakira ibi vyose rero ni ibimenyetso vyerekana ko umushinge wamaze gutangura inyubako rusange tukubaka ibitaro vyiza amashure meza amabarabara meza none ni ryari hari haboca biyumvira ngo ivyo si ivyanje nagira ndababwire ko ari hirya yejo uwo mwaka tuvuga ngo umwaka wa 2040 ni umwaka wo kurabira ko gusa birashoboka yuko mu mwaka wa 2030
aho hirya y'ejo mubona birashoboka ko muza mubona iyi mbona kazoza y'umwaka w'ibihumbi 2040 twayishikiriye. Birashoboka kuko hariho vyinshi tumaze kuronka, tugeze kure. Reka rero kuvuga ngo ni kure, ushaka kubibona neza ubunyene yiyumvire hamwe ejo mu bihumbi 2005 hari ejo yemwe ejo hirya y'ejo ni murabe ingere twari tumeze, muce muraba mu myaka 17 erega ntirarenga 17 turi ku mwaka wa 18. ni murabe ivyo twari dufise, murabe ivyo dufise no munsi. Ivyo dufise no munsi bigwijijwe inshuro zirenga 80 genda muharura. None dukoresheje ibidufise no munsi mwumva hari imyaka 15 irimo dufise umutahe, dufise umunsi. Uyu mutahe ni uzotuma mu minsi mikeyi bigenda neza. Muga vyose bisaba iki? Kwizera Imana kugira kugenda n'ubuntu. Dukura ivy'akarenganyo, twese tuje kubikorwa, dukurikire itegeko ry'Imana. Ndakegurutse cyane nivyo ko iyi twazanye iki civuga imbere y'Imana kugira ngo Imana itubone, ikibone tugishire mu minwe yayo, kuko iki civugo gituma twese twikabura tukumva ko turi kumwe n'Imana. Subiza amaso inyuma kugira ushimire Imana. Umaze gushimira Imana imyidodombo ikihera ucuja ku kivi, hanyuma tubone gutera imbere. Birasaba rero yuko tuje imbere y'Imana. Dusuye rero mu ijambo ry'Imana ngo Imana izokugurura ijoro, emwe ijuru n'ubu iciryugurura ikiduha imvura. Dutanguye neza kuko ivyo twaje gusaba Imana yari citwereka yuko bishoboka, yuko ivyemeye, yamaze kugurura ijuru. Ivyo twavuze rero, ivyo twasavye murumva yuko na Imana yavyumvise. Ariko nimuvuge gusa ngo Imana izokugurura ijuru. Izoryugurura wakoze iki? Niwakurikiza ingingo zanje ico uzosaba zoheza ndakiguhe. Rero abarundi ko twashize Imana imbere bisabwa ko tuyifasha kudufasha, kuko tutayigamburukiye nayo ntizotugamburukira. Hariho ivyo dutegereza gukora, hariho ikiguzi tuzogura iyo mihezagiro y'Imana. Nukurikiza ingingo zayo, kumviriza ijwi ryayo. Kumvira ijwi ry'Imana ni ryari? Tuzokumvira ijwi ry'Imana ari uko twemeye kuyisenga. Udapfukanye imbere y'Imana ngo muyage, ntuzovuga ngo uzokumva ijwi ryayo. None rero dushishikare gusenga, dushishikare gusaba Imana, tubone ko ivyo dukora vyose dutegerezwa kuba turi kumwe n'Imana. Ntituyibagire, kuko nitwayibagira nayo izoraba hirya. Dukurikiza ingingo zayo, tugendera ubuntu. Hariho ibwirizwa rikomeye ry'Imana rivuga riti ntiwibe, ntiwipfuze kwiba. Murazosoma neza mu gitabo cy'ihunguka kuvayo mu mabwirizwa y'Imana ikigabane cya 20 akarongo ka 17 niho bivuga neza, ntiwipfuze ikintu na kimwe cya mugenzawe, ntunacibe, ntunacipfuze, aho kucipfuza kirondere nawe ugire gwawe. Eka tubakengurukire inshuti banywanyi twabanye mu ibiganiro byo kwigenekerezo rya 31 nzeho umwaka wa 2024. Tubakengurukire cyane mwe mwese mwajeje gufyonda sabone, kuba tarabikora ndabasabe kumanuka munsi y'video muraba handitsira musabone mufyondeko, muraca mubona arakazogira naho nyene mufyondeko, hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro bashitsa ku munsi ntimuje kure. Ibiganiro byacu nakagaruka. Iyi ni Burundi News TV.